E get any chemical wey dem dey add join paint wey take dey stay well? Maybe any special chemical dey wey dem dey add join paint? That one na still your choice. Chemical dey o, but though I no go disclose that one. Okay. I no go disclose that one for you. But chemical dey wey be say if you buy am, you wan see, for example now, dem fit buy this normal emulsion now. Yeah. Dem wan boost the quality, make e still be like say e high like all those premium. Dem go buy that chemical, dem go add join. Sharply today, I wan come give una one quick information, one quick details concerning wetin be say una never see before, which is paint. Una know say no matter the house wey be say una build, if the beauty no go come outside without you no use better paint and better quality paint, and you no go get this paint without you no know where and how this paint dey work. Make people wey be say dey in charge, if dem no enlighten you, you no go know how the paint and the colour combination of this paint take dey work. So today, I just dey where be say dem dey sell paint, and na paint of different category na dem get for there, different brand, different name, different quality of paint na dem get for this place today. My tray still dey around Mission Road for Benin City. Na paint I come follow una talk today, and the shop wey be say I just dey like this dey opposite Holy Cross Cathedral for Mission Road. And if you dey see my back as I dey follow you talk so, you go just see am say na paint, paint, paint na dey my back. So person wey be say dey here now wan quick follow us talk, so e go give us update about paint, the best paint wey be say dey market, na how we fit take paint. Some people, you know say if you paint house now, the thing go dey wash. If you touch am, e go follow your hand. So na those kind of things wey say we wan talk for here today. So make una listen, make una sit down, watch me as I follow you talk on paint today. So listen to this update. This one na Edo State Market Blog. I really appreciate una for the time wey una take dey watch my video, wey una take dey follow me. If na the first time you dey watch me, abeg make you subscribe to my YouTube channel and make you follow me for Facebook back to back, make you dey always dey get my update. So make we dey go, make I not waste una time as e dey happen back to back. So na this oga wan dey follow us talk this morning. Go dey follow us dey talk about different category of paint wey you get, and e go greet una too as we dey talk. So bros, good morning. Oh, my brother, good morning. So na Edo State Market Blog na carry visit come see today, and we wan enlighten our viewer, wan show our viewer how paint market be, different type of paint wey dey, quality paint wey be say don build better house, build mansion, paint wey go match that particular place, and the different category of paint wey dey. Na we wan know today. Okay, like for paint now, get like different categories of paint, and we still get the different prices of paint. So we get the standard, the quality, and we still get the higher quality. So like now for this product now, we get for top wax now. Top wax. This one na top wax. For the price of this one now, this one na 7,000. So you can still get the higher product. This one na 19 cycle. This one, the price for this one is 17,000. Okay. So, okay, this one na 17,000 like this. The white, this one na 7,000. That's 10,000 naira difference. So you could just fit tell us like wetin dey between the two? Like this kind one now, the various of this one, this one na 7,000. So this one now, e dey of two type. The lighter colors na 7,000, then the deeper colors na 7,500. So this one so, this one now, this cycle, e dey more higher than this one in terms of quality. Like this one, duration of this one, this one fit spend something like 5 years. Then this one now, e fit spend something like 3 years. So you see the difference. Okay, and say this one na fit reach 5 years, while this one na fit still reach 3 years. Yes. Like this kind one now, if you dey use the quantity of this one, if you use something like 10 for this one take paint, you dey use something like 7 or 8. Okay, meaning this one dey quick dey show, reflect pass this one like this. This one. Okay, okay. I just dey learn new things today like this. So na the thing be that, like, if you dey sell paint now, all color na the same price, abi different color get price? No, different colors get their different price. Okay. Like for the deep, as I did tell you before, like the light colors Yes. and the deeper colors, some of the same thing. The deeper colors, they dey more expensive than the normal colors. Okay, you don follow us talk about this one. So make we still see other brand of paint wey be another category of paint. Maybe the small cup and other. Okay, like this one now wey you show us, this one na emulsion paint. Abi which one be, I dey hear some people dey call emulsion paint. Like this kind one na be emulsion. Okay. This one na be emulsion. Then if you come come inside, so. Okay, we don enter inside like this. So make una follow me as we dey enlighten una on different type of paint wey dey here today. Like this kind one so. Okay. This one, which be say na cycle. This one na their test coat. This one na weather resistant texture coating. Like this kind one now, this one na their test coat. That one wey get chuku chuku for wall one kind. Yes. So this one now, the price dey go for 30,000. If you use this one for inside, be assured say the paint go last something like 15 years. For inside house, abi outside house? For inside, for outside. Okay, e go reach 15 years. 15 years, nothing go do am. Wetin you say be the name? Abeg, come show them the name, make we see am. This one so na 19. 19. Weather resistant, texture and coating. Coating. Okay. Yes. don see am, I don see am. So you say this one go reach like 30 years and nothing go do am. Nothing go do am. Nothing go do am. E go still remain. Okay, you say e go reach and nothing go do am. So e dey show us the different category of levels of paint wey be say e dey here today. Like this one now, e still get color like dark or light color, like any price difference dey? All of them go for the same price. Okay, all of them go for All of them go for the same price. Yes. Okay, what about those small small cup paints too? In case people be say e still need that one, we no wan buy big cup. Okay, we still get like the small small one so like this. Okay. We dey call this one gallon. Okay, gallon. Na we dey call am. So they call this one gallon. This one, the price na go for 2,000. Okay. Then we still get the categories of gloss. Gloss means oil paint. So for that product wey we show am before, that one of Seka. See the oil paint for here. Okay. Then the other one we still get, na another product, see am for here. Oil paint. Then the other one, see am for here for top us. Okay. Then we come still get another one we dey call silk. Silk. And silk, that one na wall wey dey screed. Okay. Abeg, come this side, make you come show our viewers well, make they see am. Wall wey dey screed. This one na wall wey dey screed. This one we dey call am 19 weather repellent silk paint. Okay. So na be this one so. So this one no too cost. This one, the price for this one na 55,000. Okay. Like this one, I don't fit use this one for normal house wey dem no screed. No, you no fit use am. The beauty be say na wall wey dey screed. Na you go use am. Na you come see the main beauty of the house. So na be this one. Okay, like this one now, all this, but they no dey use this one dey paint house o. No, you fit use only say this one, you get your own disadvantage. This one, if you use am take paint house, e dey cause heat. But with this one, dey specify for your iron door, like your protector. Now if Okay, all those gates, all those, yes, so if you use am paint normal house, na e fit dey cause heat. E dey cause heat, so e no dey good. Okay. E no dey good. Like, another thing wey I wan say as, like, apart from paint normally, e get any things wey be say dem take dey mix paint? Maybe say e go bring, maybe e go come bring another color, maybe e go make the paint last. Maybe you buy paint, and get any other thing wey dem take dey mix am, any chemical? No, no chemical. Okay. This one, you just buy, you just start to dey use am. Okay, okay. So, okay, okay. Like all this one, na no be paint dem still be sha? No, no be paint. Okay, okay. So we don follow us talk about paint wey be say e dey here, so different type of paint. Other than nice paint, like this bright Merit so. The higher quality of the bigger one. This one, the higher quality of the The one I show you, so see for gallon. You know say I said the name dey different for the high quality of this one. Yes. So this one, so the price go for 2,500. 2,500. Yeah. So this one now, high pass all this one too. High pass all this. But this one now, they say use this one dey paint. You fit use am paint your room. Okay, so this one na the higher quality of the one we don first show us before, and this one na dey go for 2,500, while this one dey go for 2,000. You see am say the quality of this one still high pass this one. So this other one too, this Enlight, so na still the same thing. This one na satin for the small gallon. Okay. This one na satin. So this price for this one go for, I give for 12,000. Like this satin now, wetin dey do? Wetin dey use satin dey do? Satin na for the wall wey dem see screed. So now you go still use am for. Okay, this one na the small cup of, okay, okay, okay. This one na 12,000 naira for this satin paint. Okay, na different type of paint na im dey here. E don school us, e don help us understand some of the things wey be say dem dey do, how this one take high pass this one, how the other one no take high pass each other. So na wetin e follow us talk here today. So what about this ones like this so? This one so na wall wey you say e get, might say where they for knack something like nail. Yes. So if you want, before you start to dey paint, na this one na you go use. Okay. Take put for that one. Like you dey use am take dey cover hole. Hole. Okay, just like filler. Like something like filler, yes. Okay, maybe as they dey work now, maybe they don plaster am finish, they come knack something, space come dey. So na this one na you go use. Before I come use paint come cover am. Okay, okay. So, okay, like now, no be say na anything dey cause am, because some people now, you go paint their house. I remember sometimes, maybe you go some people house now, they paint house. Once you just touch wall like this, the paint go just follow your hand. Na the quality, abi maybe na the paint no good, abi na who paint am no paint am well. Na another thing be say na the quality. Okay. The quality na the lower quality. So those are na the ones wey dem use better chemical take do. So na all those guys kind one na dey follow body. Okay, once you just put am, you go follow. Mean say na low quality. Na low quality. Okay, sometimes I be dey feel say maybe na either person wey paint am, maybe e no paint am well or, okay, okay. So we don follow am talk about the how paint business dey be, how e dey be this time, we don follow am talk everything wey be say we need to know for. E don enlighten us, and we really dey appreciate am for the time wey be say e take enlighten our viewers on paint and different type of paint wey be say e get for the price and how they take dey last. Remember, make you no forget, I say I dey Mission Road this morning, and the place where I dey just carry eye dey look Holy Cross Cathedral. Na here I for come follow them talk about paint today. So you wey be say dey follow me for the first time, you get interest to also buy paint, I don tell you where I dey too. Share your thoughts, share your comment on this particular video and this content wey be say I don give una today. Make una no forget, na paint na I come follow una talk today, the different type of paint, the price and every other thing. So in case na the first time wey you dey see me, this one na Edo State Market Blog. When you press that subscribe button, if na YouTube you dey watch me, make you no go like that. Make you also encourage us. Make you share your thoughts on this comment. Like I talk before, you get any other thing wey be say you wan confirm, you wan know, wey you wan make Edo State Market Blog do for you, abeg make you share that, make you share am for the comment. Make we know wetin you want, and we go always give una, because na una desire na we dey always carry out, because na una wish na we dey carry out. We dey always dey enlighten una, wan make una know everything into to the details, so that people no go cheat una, una no go waste money. That, because anybody wey be say dey spend money need to get wetin e spend money for. This one na Edo State Market Blog. I appreciate una and greet una when una take watch this video today. As I dey with una this particular time, wherever you dey watch me for, I dey number 50 Lagos Street this morning, and na update of paint be say I dey give una today. Like as you just dey see my back, as you dey watch me now, you go see say na paint, paint, paint na e dey here. So you wey be say you don build house, you know say no matter the house wey you build, if you no use better paint take paint am, the beauty no go come outside. People no go really see, they no go appreciate the kind structure wey you don put for ground. So na paint update I come give una today, as you just dey see am so e dey go round so. So we wan follow the oga wey be say dey here talk, wey meet us today. E go dey take us round the paint wey dey here, the type of quality, the name wey dem dey call them, and how e dey be. So e go enlighten us about paint. So people dey talk say sometimes dem dey see fake paint, they don paint am finish, e go wash. So now we wan follow the person wey be say na paint business e dey do, so that e go fit enlighten una wey be say dey be viewers wey wan buy paint. Good morning. So na Edo State Market Blog na dey with you today. Sharply, we wan educate our viewers all over the world about paint. How paint dey be? Make you just educate them about paint and the different type. Paint get different different type. Okay. Dem dey see emulsion, dem dey see tex coat, dem dey see satin, dem dey see high quality. Na the one wey your power reach, na you go buy. Maybe for example now, you do screening for your house. You no want, you do screening, you no wan use high quality, then you use satin. That satin so, if you use am paint finish, if dirty enter, you fit carry water and soap take clean am. The thing go dey okay, all the dirty go comot. Then if you wan paint the outside, you no wan make e quick fade. Maybe say if you paint am, even though 2 to 3 years, as you take paint am, so e go still be. Then you go use high quality, which is premium or matte. If you use that one paint your outside, as you paint am, as e be, na so e go be. Nothing go do am. But if your power no too reach for that one, you say make you just use the normal one, then you come use emulsion, which is the normal one. That one you fit use am paint. The disadvantage be say for that one, if you use that one for outside, before that kind 1 year, e go don dey fade. You come dey see am say some wall go dey show different colour, or e go dey peel comot. Okay. Na im. As you don enlighten our viewers now, all those things wey you don talk now, but make you just show us the paint so that make dem know the difference. In case dem wan buy, you still tell us the likely price wey be say dem go dey expect. Okay. Like this one now. Come inside, make you show us. This one na matte. Okay. This matte now, you fit use am for outside. This one no dey quick wash at all. If you use am as e be, na so e go be. Like which is sanded. How many years guarantee? This one, I fit give you that kind 4 years guarantee because human being dey die. Yeah. Some people dey wey be say dem fit still buy am this year, next year dem talk say dem no like the colour again. Dem wan still change am, then dem go use another colour. Like this one now, you see this one now within the range of 37, 35, depends. While this one now na emulsion, which is the normal one wey people dey mostly buy as their power reach. So if you use this one now, this one na 6,500, 7,000, depending on the colour wey you dey buy. While this one now, satin, which is also premium. This one, come show us the satin well. This one now, if you use am, if dirty enter, you fit just clean am. Na e dey wall here so. You fit clean am, use water take wash am comot. Nothing go do am. E go just still dey shine as e reach. Na this one so, na e dey so. This one dey there well well. Like this one now, a drum of this one, you get am 60,000, 55,000 as your power reach. Okay, what about that high, this thing wey you tell us just now? That one, which is, that one be Dulux. That one now, e dey on special order. And when you need am, dem go just bring am for you, which is this product wey you see so, Dulux for that one. Okay, like this particular product now, which kind house dem dey use am paint? People wey dey mostly buy am, na all these hotels, na dem dey mostly wan dey use that one. Like this type of quality, na wetin you call the name just now? Dulux. Dulux, like how much? That one now, you go see that one 70,000 for just one drum. But our people dey prefer all this normal emulsion, which is 6,500, 7,000 naira. Okay, okay. Like, you see, get some paint wey be say, you know say e get some paint wey be say dem fit take paint ordinary wall. E get some paint wey fit take paint screeding. So you fit tell us. That screeding own now, some people fit use, but me no advise person say if you do screeding, make you use ordinary paint o. If you do screeding, wetin dey advisable to use na that satin. But if you do screeding for outside, dem no dey use satin for outside, because if you use am for outside, e go peel comot. So na that matte and premium na dem dey use for outside. Outside. Okay, but you fit use the satin for inside. You fit use satin for inside. Okay. So what about this small small cup dem too? That small small one dem no dey get high quality, na just normal one dem dey see. Yes, which is normal. Yes, na that one dem just dey see. Like, wetin be the price range of all this one? That one, 1,800, 2,000, 2,500, depending on the kind of color wey you dey find. Color and quality. Like this small small one now, dem still dey see all this kind high high quality for this? No, no, no. The only way you fit take na only satin that you see for that small one. Dem no dey see high quality. Only satin that you dey see for that one, which is that one dem dey clean. Okay, like this satin now for this kind small cup, like how much? Satin for that kind small cup now, which is this one now, wey dey here so. Satin for that one now, na 9,500, 10,000 naira. You know say as the color take deep, na so the price. Price it dey. Like all this normal normal one now, you say na we go see am for like 2,000 naira. 2,000, 1,800, 2,500, depending on the color wey you dey find. Okay, I wan quickly ask you one thing wey be say don dey bother me before, like sometimes now you go see some house wey be say dem don paint, dem don paint finish. Maybe you just say make you just relax as I do like this so. If you just remove your hand, the paint go follow your hand. Na the painter abi na the paint or? That one na two different reasons. One, e fit come from the fault of the painter. The second one, e fit still be the paint. So maybe you go buy, you dey find cheap paint, dem just give you. After you use am paint, if you touch am, e go dey follow you. While the other one I talk say fit come from the painter. Some nowadays now, people wey dey go paint, dem no get the idea. Dem fit go buy paint wey dem go use just 1 litre of water mix am, dem go pack water full am. When you don pack water full am take go paint, the thing go come dey follow because you don turn the paint to water water. Some people say make e take many, whereas dem don kill the quantity of the paint. So na two occasion. Okay, okay. Now I don understand that particular part now as you take explain am. As you take explain am. So, like, one more question I wan ask. You know, sometimes now, e get any chemical wey dem dey add join paint wey take dey stay well? Maybe any special chemical dey wey dem dey add join paint? That one na still your choice. Chemical dey o, but though I no go disclose that one. Okay. I no go disclose that one for you. But chemical dey wey be say if you buy am, you wan see, for example now, dem fit buy this normal emulsion now. Yeah. Dem wan boost the quality, make e still be like say e high like all those premium. Dem go buy that chemical, dem go add join. So according to wetin I dey hear, wetin Oga don tell us, he say no fit disclose that one. Say that one na the secret of the business. Say na on special consultation na him take dey follow people dey talk that one. Mean say you come consult am specially as an expert, na him go fit take follow us talk that one. So we really thank am for the time wey say don take follow us talk. Enlighten our viewers today, like even me wey stand here today, I don learn many things wey be say I never know for paint before. Like one last thing wey I wan ask you, like all this one wey dey this can so, dem fit still use am dey paint normal house? That one na for iron protectors, gate. Okay, na this one dem dey call, what's it? Oil paint. Okay, oil paint. Yes. Na all those gates, protector, na dem dey use am for. Dem no dey use am paint house. No, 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 no. Okay. Like all this one na for cup like this, like how much? Like this? 7,000, 7,500. Then if you wan still buy higher one, you still see the one of 15, 10. Na as power reach, na so dem dey buy am. Okay, like I tell una before, na paint shop na we come today. Come give una the updates for number 50 Lagos Street. Na just this story building wey be say just there. Na this oga for take time to enlighten una wherever you dey watch me from, for every part of the world this morning. This one na Edo State Market Blog, and we dey appreciate una for the time wey una still take dey watch us. So as you don take follow us talk, you see paint wey dey, as you don take enlighten on the paint, in case maybe say you get any interest for the paint wey you don describe, I don tell una, you know where this place dey. Any other thing dey wey so una wan make we help una find out, make we give una the update on am, abeg make you share that thought on the comment section, make I know how I fit take package am for una, make I know how I take give una the update on that thing. In case you need anything, abeg make you share your thoughts, your comments on this particular video. If na the first time wey you dey watch me, abeg make you press that subscribe button so that you go always get the information as I dey drop am back to back. No comot without you not subscribe, abeg, I dey beg you. You wey dey sit down dey watch me so, make you press that subscribe button. And for Facebook, when you follow us too, for Edo State Market Blog too. Until I come una way again, I love una. God go bless una. We be say una take dey with us. We no go ever disappoint una. Keep watching.